Le sacre de Paris. Ô Paris, c'est la 102e nuit du siège, une des nuits du grand hiver. Des murs à l'horizon, l'écume de la neige s'enfle et roule comme une mer. Main sinistre dressée hors de ce flot livide. Par endroits, du creux des vallons, quelques grêles clochers, tout noirs sur le ciel vide, s'enlèvent, rigides et longs. Là-bas, palais anciens semblables à des tombes, bois, villages, jardins, châteaux, effondrés, écrasés sous l'averse des bombes, fument aux fêtes des coteaux. Dans l'étroite tranchée, entre les parois froides, le givre étreint de six plis blancs, l'œil inerte, le front blême, les membres roides, la chair dure des morts sanglants. Les balles du barbare ont troué ses poitrines et rompu ses cœurs généreux. La rage du combat gonfle encore leurs narines. Ils dorment là serrés entre eux. L'âpre vent qui franchit la colline et la plaine vient, chargé d'exécration, de suprême fureur, de vengeance et de haine, heurter les sombres bastions. Ils flagellent leurs canons, meute géante qui veillent allongés aux affûts et soufflent par instants dans leur gueule béante qui l'emplit d'un râle confus. Ils grondent sur l'amas des toits, d'un jeu décombres, si pulcre immense est déjà clos, mais d'où monte encore, lamentable, sans nombre, des murmures faits de sanglots. Où l'enfant glacé meurt au bras des palmères, où, près de son foyer sans pain, le père, plein d'horreur et de larmes amères, étreint une arme dans sa main. Les villes augustes, cerveau du monde, orgueil de l'homme, ruche immortelle des esprits, phare allumé dans l'ombre où sont Athènes et Rome, astre des nations. Paris, aux nefs inébranlables, aux flots comme aux rafales, qui, sous le ciel noir au clément, joyeuse et déployant tes voiles triomphales, voguaient victorieusement. La foudre dans les yeux et brandissant la pique, guerrière au visage hérité, qui fit jaillir des plis de ta toche civique, la victoire et la liberté. Toi qui courais, pieds nus, irrésistible, agile, par le vieux monde rajeuni, qui, secouant les rois sur leurs tréteaux fragiles, chantait, ivre de l'infini. Nourrice des grands morts et des vivants célèbres, vénérable au siècle jaloux. Est-ce toi qui gémis ainsi dans les ténèbres et la face sur les genoux? Vois, la horde aux poils fauves assiège tes murailles, vil troupeau de sang altéré. De la sainte patrie, ils mangent les entrailles, ils bavent sur le sol sacré. Tous les loups d'outre-Rhin ont mêlé leurs espèces, Vandales, Germains et Teutons. Ils sont tous là, hurlant de leurs gueules épaisses, sous la lanière et le bâton. Ils brûlent la forêt, rasent la citadelle, changent les villes en charniers, et les seins des corbeaux retournent à tire d'aile, pour être venu le dernier.
famine ou la honte. Furieuse et cheveux épars, sous l'aiguillon du sang qui dans ton cœur remonte, va, bondis hors de tes remparts. Enfonce cette tourbe horrible où tu te rues. Frappe, redouble, saigne, mort. Vide sur eux palais, maisons, temples et rues, que les mourants vengent les morts. Non, non, tu ne dois pas tomber, ville sacrée, comme une victime à l'autel. Non, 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 tu ne peux finir désespéré que par un combat immortel. Sur le noir escalier des bastions qu'éventrent le choc rugissant des boulets, lutte. Et rugit aussi, lionne au fond de l'antre, dans la masure et le palais. Dans le carrefour plein de cris et de fumée, sur le toit, l'arc et le clocher allument pour mourir l'auréole enflammée de l'inoubliable bûcher. Consume tes erreurs, tes fautes, tes ivresses, à jamais dans ce feu si beau. Pour qu'immortellement, pareil, tu te redresses, impérissable, du tombeau. Pour que l'homme futur, ébloui dans ses veilles, par ton sublime souvenir, raconte à d'autres cieux des antiques merveilles que rien ne pourra plus ternir. Et, saluant ton nom, adorant ton génie, quand il faudra rompre des fers, offre ta libre gloire et ta grande agonie comme un exemple à l'univers.